Thov tuaj tsoo peb tej vaj tej tsev, nej tseem tuaj ua rau peb tej dab vaj dab tsev tua ceeb sob tag, thiab nej tseem tau tuaj phov tuaj tsoo peb tej tog vaj tog tsev. Nej tuaj ua rau peb tsev neeg tua ceeb tua ntshai heev lawm, mas peb los yeej yuav tsis txaus siab thiab, peb yeej yuav tsum nrog nej hais kom tau ib txoj cai xwb xwb li ntag. Thaum yawg Vam hais li no tag nrho xwb ces cov neeg uas lawv tseem nyob pawg lug sab nraud, lawv cia li ntsiag kiag tam sim, tsis muaj ib tug yuav hais ib lo lus li. Ces lawv txawm ua twj ywm nyias tig nyias zom zaws thiab nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev lawm. Ces thaum no yawg Vam lawv tsev neeg thiaj li mam tau zoo rov qab los mus pw ntsiag to ib hmos. Tag kis kaj ntug hnub tom qab tuaj ntawd yawg Vam lawv twb xav hais tias ntshe yuav muaj neeg coj lawv mus foob lawm puag pem nais npab tsev no. Tab sis yawg Vam lawv kuj nyob nyob tos tos tau li ob peb hnub tom qab ntxiv, ua cas kuj tsis hnov leej twg tuaj hais dab tsi ntxiv lawm thiab. Ces thib no yawg Vam yeej paub lawm hais tias zaum no mas cov neeg yeej tau xoom xaim loj heev lawm, tsuas yog hais tias lawv muab tsis tau tes nkaus nkaus xwb, mas ntshe yawg Vam yeej yuav nyob tsis taus ntxiv lawm. Ces thaum no yawg Vam thiaj li txiav txim siab hlo coj nws niam thiab nws txiv nkawd nrog rau nws poj niam me nyuam, lawv sawv daws thiaj li tau khiav mus nyob rau puag nraum ib lub me nyuam zos, kwv yees muaj li ntawm 20 rau 38 neeg, mus nyob ua teb twj cuab rau puag nraud xwb. Thaum lawv nyuam qhuav mus nyob rau lub zos tshiab no tau muaj li ib lub hlis tej, ces rov qab txog ntua hmo li xiab 15 ntawd, yawg Vam txawm tsis kam mus nyiag tom Hmoob cov qaib lawm. Thaum yawg Vam txiav tau ua tus dab tu taub hau no ces nws yeej tseem nco tau meej meej hais tias nws yog leej twg, thiab nws yuav tau ua tiag tswj kom tau nws tus kheej es kom thiaj li tsis txhob muaj neeg xoom xaim nws ntxiv lawm. Ces thib no yawg Vam thiaj li ya nws lub taub hau puv rawv ib kab niag plab hnyuv, nws mus tom tej nyuag qav uas nyob rau puag nram tej kwj deg kwj ha lawm xwb. Tau ib nyuag ntu uas thaum txog lub caij muaj muab qav ces yawg Vam kuj mus tom qav thiab mus tom tej tsiaj me me xws li tej nyuag nas tej ntawd. Tsuas yog hais tias nws mus tom kom tau tej yam tsiaj me me tsuas yog tsiaj muaj ntshav es tau coj los pauj tus dab tu taub hau no xwb. Tab sis thaum dhau kiag lub caij muaj muaj qav ntawd lawm, ces thib no yawg Vam txawm tig loo rov qab los mus nyiag tom Hmoob tej qaib nyob rau hauv zej hauv zos dua. Ua mus ua tuaj ces ua cas Hmoob cov qaib txawm cia li pheej tuag hav heev ua tau yam tsis txaus ntseeg kiag li lawm. Ces thaum no sawv daws mam li sib nug sib qhia sib sab laj zom zaws, thiaj li nrov teb nrov chaw ncha tuaj mus txog rau puag nraum lub zos Npam Kauv nraum no. Ces lawv cov neeg uas nyob rau puag nraum lub zos Npam Kauv no, lawv thiaj li mam sib nug sib taug qab tuaj mus no. Ua ciav txawm yog yawg Vam lawv tsev neeg tau khiav tuaj mus nyob rau puag nraum lub zos toj siab no lawm tiag. Ces cov neeg thiaj li mam sib qhia hais tias, nej yuav tsum tau soj yawg Vam lawv tsev neeg no kom zoo zoo na, vim hais tias thaum ub mas lawv tsev neeg no twb tau los nrog peb nyob tau ib ntus, mas peb yeej tau muaj tej teeb meem zoo ib yam nkaus li tam sim no nej muaj thiab ntag. Tab sis vim yog peb muab tsis tau tes ces peb thiaj li ua tsis tau li cas rau lawv xwb. Tos peb paub ces lawv tsev neeg no twb sau nra khiav tag lawm, mas nej yuav tsum tau ua tib zoo soj lawv tsev neeg no kom zoo zoo na. Thaum muaj neeg qhia li no tag ces thib no lawv